Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Iza Fariha dengan NIM 22040007. Saya di sini akan mempresentasikan mengenai bagaimana mesin dapat mengenali sebuah gambar. Pengenalan gambar sendiri merupakan suatu teknologi yang membutuhkan komputer untuk mengidentifikasi dan menganalisis konten dalam gambar. Dengan menggunakan algoritma pembelajaran di mesin, komputer dapat mengenali objek, wajah, dan bahkan hal-hal kompleks lainnya dalam gambar secara otomatis. Teknologi pengenalan gambar sendiri sangat penting dalam berbagai bidang, dimulai dari keamanan, kesehatan, hingga industri. Ini dapat membantu dalam mengotomatisasi proses, meningkatkan efisiensi, serta memberikan kemudahan dalam analisis data visual. Berikut ini merupakan cara umum kerja mesin dalam mengenali gambar. Yang pertama yaitu pengumpulan data gambar. Mesin mengumpulkan banyak gambar yang memanggil banyak objek untuk dikenali. Gambar harus memiliki label yang sesuai, misalnya gambar kucing dari label kucing. Kedua yaitu processing data, yaitu untuk mengubah gambar ke dalam format yang seragam, bisa dalam ukuran atau resolusi. Juga melakukan augmentasi data untuk meningkatkan ketahanan model. Yang ketiga tentang pelatihan model. Mesin menggunakan algoritma pembelajaran seperti misalnya CNN atau Convolution Neural Network. Juga melatih model menggunakan data yang sudah diberi label. Keempat, evaluasi model, yaitu menguji model dengan data baru untuk memastikan keakuratan. Yang kelima, implementasi dengan menggunakan model yang sudah dilatih untuk mengenali gambar baru secara otomatis. Selanjutnya yaitu tools pembelajaran mesin. Yang pertama yaitu Teachable Machine. Teachable Machine sendiri merupakan alat yang memungkinkan pengguna untuk melatih model pembelajaran mesin tanpa memerlukan keahlian coding. Dengan aturan yang mudah, pengguna dapat menggugah gambar dan juga melatih model untuk mengenali objek spesifik dengan cepat dan akurat. Maka kerjanya yaitu mengubah gambar atau menggunakan webcam, menentukan kelas seperti contoh kucing ataupun anjing, latih model secara otomatis, dan juga mendownload model atau ekspor API untuk digunakan di aplikasi lain. Terus selanjutnya yaitu Playground TensorFlow. Playground TensorFlow sendiri merupakan alat interaktif yang memungkinkan pengguna untuk bereksperimen dengan berbagai algoritma pembelajaran mesin. Pengguna dapat mengatur parameter, memilih dataset, dan melihat hasilnya secara real-time, sehingga sangat cocok untuk memahami konsep pembelajaran mesin. Langkah kerjanya sendiri yaitu menuliskan kode Python untuk pembuatan model CNN, mengimport dataset gambar, dan juga melatih atau mengevaluasi model secara langsung di browser. Terdapat juga alat lain, yaitu Microsoft Azure Custom Vision, yang merupakan layanan cloud berbasis kecerdasan buatan atau AI dari Microsoft yang memudahkan pengguna membangun, melatih, dan menerapkan model pengenalan gambar custom tanpa perlu pengetahuan mendalam tentang pembelajaran mesin. Untuk langkah kerjanya sendiri yaitu dengan mengunggah gambar ke dalam proyek melalui antarmuka web. Yang kedua itu menambahkan gambar ke kategori yang sesuai. Yang ketiga, pelatihan dimulai secara otomatis. Penggunaan alat yang kedua yaitu IBM Watson Visual Recognition yang merupakan alat AI dari IBM yang memungkinkan pengguna membangun dan menggunakan model pengenalan gambar secara custom dan otomatis. Dalam layanan ini juga bisa digunakan untuk mengklasifikasi gambar, mendeteksi objek, dan melakukan analisis visual lainnya sesuai kebutuhan dalam bisnis, baik melalui penggunaan model pre-trained maupun yang dikustomisasi. Untuk langkah kerjanya, yang pertama mengumpulkan dan melabeli gambar sesuai kategori yang diinginkan. Kedua, mengunggah dataset yang sudah diberi label ke IBM Watson. Yang ketiga, membangun dan juga melatih model AI untuk mengenali gambar berdasarkan dataset. Yang keempat, uji model dengan gambar baru dan juga memperbaiki jika perlu.
Kelima yaitu deploy model sebagai API diintegrasikan ke aplikasi untuk pengenalan gambar secara otomatis. Penggunaan alat lain yang ketiga yaitu OpenCV atau Open Source Computer Vision Library, yang merupakan perpustakaan sumber terbuka yang berisi fungsi dan algoritma untuk pemrosesan gambar dan visi komputer. OpenCV digunakan untuk mengembangkan aplikasi pengenalan gambar, deteksi objek, pengenalan video, dan berbagai tugas visi komputer lainnya secara efisien dan juga fleksibel. Untuk langkah kerjanya sendiri yaitu pertama, membaca gambar atau video yang akan diproses. Yang kedua, melakukan operasi sebagai konversi warna reza, filter, dan juga lainnya. Yang ketiga yaitu menerapkan algoritma untuk mendeteksi objek dari tepi, wajah, ataupun fitur tertentu. Keempat, memberikan anotasi atau tanda objek, juga ekstrak data dari gambar ataupun video. Yang terakhir yaitu menampilkan hasil proses di layar atau disimpan ke dalam file. Kesimpulannya yaitu pengenalan gambar merupakan teknologi yang sangat berguna dalam berbagai aplikasi, dan alat seperti Techable Machine ataupun Background TensorFlow, penggunanya dapat dengan mudah mengembangkan kemampuan pengenalan gambar tanpa harus memiliki latar belakang teknis yang rumit. Sekian presentasi tugas saya, mohon dimaklumi jika tidak nyambung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.